Was haben wir da? What happened? Sanitäter. What's next? Schick mer gleich mal. Schick mer nicht, Tommy. Moving. Wie schaut da aus? Alle fit? Lad mich noch. Yes, sir. Ja, pass auf. Meine Basis hab ich, gell? Immerhin. What's the order? Engines ready. Pardon? Advancing to waypoint. Ah ja, da. Der Spion. Jetzt könnt er allerdings meinen Sniper brauchen. Let's get a little bit closer. Schnauze, antreten. Who needs my help? Yes, sir. A new order is due soon. Ah ja, da. Erhöhte Temperaturen. Yeah? Er hat mit dem Flammenwerfer Bekanntschaft gemacht. On our way. Sniper at your service. Let's get a little bit closer. Jetzt könnt ich theoretisch alle umschicken, oder? Okay. Here we go again. Here we go again. Yes, sir. Pass auf, Sie da. That's a go. What happened? Sind wir schon mit heute. Here we go. Nei formieren. Und dann greifen wir an, gell? Orders? Pass auf, meine Munition. Okay. Auf die drei. What's the objective, Commander? Die auf die zwei. Geht das? What's the objective, Commander? Okay. Und meine Truppen. I'm looking for a new hideout. Sniper, antreten. I can watch him from over there. Medical supply at your service. Pardon? Okay, Burm, sind wir bereit? Schon, oder? Ach so, Sie noch. Und dann greif ich. Wo schlag ich denn zu? Da vorne, oder wie? They won't spot me there. Let's drive. What's the order? Go! That's a go. Oh, you found me. Ja, pass auf. Da vorne spazieren gehen. I can watch him from over there. Ja, Mann, wie schaut denn aus? I'm looking for a new hideout. Siehst du schon was? Let's get a little bit closer. Da müsste irgendwo eine Pak stehen. Da mal nicht was, oder? Oder was da hinten? I can watch him from over there. They won't spot me there. Aha. Ja gut, haben wir gleich. Okay, Leute, Pak neutralisiert. I can watch him from over there. I can watch him from over there. I can watch him from over there. They won't spot me there. Let's get a little bit closer. Der depperte Mörser. I'm looking for a new hideout. And go! Sniper at your service. They won't spot me there. Ja, Pflastermeister, wie schaut's denn aus? What happened? Oh, you found me. I'm looking for a new hideout. Ja, die Mörser sin a bissel lästig, eh? Hab ich schon festgestellt. I'm looking for a new hideout. Aber Probleme können wir lösen. Oh Gott. Schießen Sie auf den Tiger. Sniper at your service. Yes, sir. Ja, Freunde, wart einmal. You found me. I can watch him from over there. Nicht den Tiger reizen. He'll be surprised. Der sauer wird. Let's get a little bit closer. They won't spot me there. And you thought you were safe. I can watch him from over there. I'm looking for a new hideout. You're on my list. I can watch him from over there. He'll be surprised. Also, mir hört der Mörser. I can watch him from over there. Pass auf, der Tiger, der fahrt da spazieren, gell? Der dreht da seine Ehrenrunden. Oh. Medical supply at your Freunde, service. Deckung. Start the engine. Tiger, ich komme. Der ist wieder fällig. Enemy spotted. Cover. I'm hit. Destroy them all. Ja, Buam, alles draufhalten. Under fire. Getting hell. Nicht das. Mit vereinten Kräften kriegst du ihn klar. Pardon? Roger. I'm looking for a new hideout. Come on! Okay, Leute, der Tiger ist fort, gell? You don't see me. Let's get a little bit closer. So. Surprise! And you thought you were safe. You're on my list. They won't spot me there. Ach, da erinnert I can watch him from over there. Warte mal. That's a go. Wie schaut's denn aus? Triffst du auch Fisch, oder? I see you. You don't see me. Let's start. What's next? Affirmative. Sniper at your service. Ja, so, wir blitzen nur so. Ja, gut. I see you. You don't see me. Oh, die schlägt doch hier für Sie. Let's get a little bit closer. Du, wie schaut's aus mit der Munition, hä? What's next? Geht schon, gell? Wobei, jeder. Understood. Go! Let's get a little bit closer. They won't spot me there. Jetzt schauen mer mol. Ja, pass auf, geh mol do widder. I'm looking for a new hideout. Ich glaab, do parkt aa noch irgendwas. I'm looking for a new hideout. Was is do? Achso, oh Gott. They won't spot me there. Do sin se, die Vollspacker. And fire! Oh, you found me. Start the engine. I can watch him from over there. I'm looking for a new hideout. You're on my list. Ja gut, alles vernascht. I'm looking for a new hideout. Aber ich glaab, do rum war aa noch was, oder? They won't spot me there. Wenn ich mich net täusch. Net, dass do sin. Oh Gott. Let's get a little bit closer. Noch so a gschissener Tiger, gell? They won't spot me there. Du, so, wie schaut do hinten aus? Do is nix. I'm looking for a new hideout. They won't spot me there. Oh. I'm looking for a new hideout. Gottes Willen. I'm looking for a new hideout. I'm looking for a new hideout. Ja, Buam, reiß ab die Bude. Come on, move! Sniper at your service. Surprise! You'll be surprised. Ja, pass auf. I'm looking for a new hideout. Die Buben sin fort. Platz für mich. They won't spot me there. Aha. Do unten is wahrscheinlich nur a Tiger, oder? Schätz ich mol. I'm looking for a new hideout. Oh, oh. They won't spot me there. Ein Panzer. Do gehn mer halt. Ja, gehn mer do widder. I can watch him from over there. Von do hinten wer'n se schon net kemmen. Let's drive. Consider it done. Advancing to waypoint. Okay. We're on the move. Pass auf. Meine Bazooka-Schützen. Jetzt mol her do. Okay, let's move. Die dürfen aa mitspielen. Orders? Okay. Waiting for orders. Engines ready. Yes? Here we go again. Yes. Let's go. I see you. You don't see me. Okay, Buam, sin mer bereit? Bereit, altbereit. Jetzt is der Tiger fällig. I'm looking for a new hideout. Oh. They won't spot me there. I can watch him from over there. Die Saubuam, ha? Confirm. Sniper at your service. I can watch him from over there. They won't spot me there. Hallo Tiger, do bin ich. I'm looking for a new hideout. They won't spot me there. Ja, wie schaut's denn aus? Schüchtern oder was? I see you. You don't see me. Ja, und die Deppen da drüben? Geben die Ruhe. I can watch him from over there. Start the motor. Go on. What's the objective, Commander? Herr Wilson, I'm ready. Voran. Sniper at your service. That's our go. On my way. Yo. Go. Go. I see you. You don't see me. Ja, pass auf, der fahrt irgendwo im Kreis, gell? I see you. You don't see me. Was sagt er? Let's get a little bit closer. You'll be surprised. Mein Gott, Joey. Ich glaub, da bleibt von dem Dorf nimmer viel übrig, wenn wir fertig sind. Oh, you found me. Sniper, geh in Deckung. Let's get a little bit closer. Der Tiger. We're under attack. Yo. Kill 'em all! We're right. They're shooting at us. Jawohl. Move on, comrades. What happened? I'll help you. Sniper at your service. They won't spot me there. Okay, Leit, der zweite Tiger is fort. Orders? We're on the move. Everything's going according to plan. Okay. Sniper at your service.